wan di gweithio efo y taith iaith. Nawr, da ni wedi wneud hwn o blaen, okay? Y gwahaniaeth, different heddiw ydy, dwi wedi dod â'r paid. Nawr, da chi wedi dod â'r paid o blaen. Da chi'n cofio enw llawn o paid? Enw llawn. Paid i siarad Saesneg. Paid i siarad Saesneg. O flaen y ddau goch. O flaen y ddau goch, da iawn. So pan dwi'n rhoi paid ar y bodd, dim Saesneg o gwbl, okay? Dim ond yn Cymraeg, cos bydd y ddraig yn crio. So dwi'n siarad mwyaf. Right, okay? So dyna paid. Now, dyna ffeflennau. Just push you in. So, efo partner, na mae'r taith yma. Da chi'n barod i gweithio gyda'n gilydd? Right, okay, no problem. Hang on, o na, man, okay. Nid weithio efo wneud. Dyna rhestr o cwestiynau i chi unwaith eto. Ond dwi eisiau chi gofyn eich partner am y taith iaith, okay? Now, mae gan Jackie taith iaith arbennig o dda. Mae yna lot o pethau yma, okay? So, gofyn y cwestiynau i eich partner, okay? Sgwennwch dipyn bach o wybodaeth i lawr. Cos dwi yn bwriadu, intent, i gofyn i chi am eich partner, okay? Right, rhaid o'n ymlaen. Wyt ti'n siarad Cymraeg ti allan i'r dosbarth? Dwi'n eisiau. Ydw. Dwi'n siarad efo pobl o fanc yn yr eglwys. Ti'n siarad Cymraeg? Tipyn bach yn y dosbarth taekwondo i'r Gymraeg. Neithio. Nes i fynd allan i fita yn y restaurant, roedd one of the waitress Cymraeg, felly nes i siarad Cymraeg efo waitress. Okay, pal. Da chi wedi gweld copi y taith iaith eich partner ei, ia? Okay. Right. Be da chi'n feddwl o? Be da chi'n feddwl o? Be da chi'n feddwl o taith iaith Jackie? Da chi'n hoffi y taith iaith? Dwi'n hoffi? Dyna sut da chi'n mynd i ateb? Neu, dwi ddim yn hoffi. Llallai. Okay? So, Jane, be da chi'n feddwl o taith iaith Jackie? Dwi'n hoffi cerdded. Jackie cerdded. Mae hi'n brysur iawn. Mae hi wedi bod yn brysur iawn, ie, dwi'n gweld. Ia, oce. Beth am y taith iaith Cymraeg? Wel, Bod yn onest. mae Miss Mai yn fendigedig. Ond... Yn busau yn bendigedig. Right, Mary a Kim. Be ti'n feddwl o taith iaith Kim? Dwi'n hoffi. Ti'n hoffi y taith iaith, ie? Oce. Beth sy'n am y taith iaith? Beth ti'n hoffi am y taith iaith? Beth mae hi wedi wneud? Mi wnaeth hi siarad efo teulu. Efo teulu? A efo ffrind. Pwy dysgu Cymraeg? Ffrind sy'n dysgu Cymraeg, ie. Mae ei mam yn dysgu Cymraeg rhywun. So mae hi yn siarad Cymraeg efo ei mam. Da iawn pam.